Chokihola havar Sarthe Tokbi arong adelong kave kesung aphong aphong Nilip MAC Pabitra Rongpi, MLA atum pen ta choningri damlo. Bonta kopi koson lone pini arni anta piponpedet. Laso adelong keselam ke ha kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC rat chari asong atum ingtang kring pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom ahutsi thengpi adelong kimpon pen lapen aphi Congress kachari ahut ta kimpipe. Bonta halaso arni kimpi chot pen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council ajat asorkar le nangchari pusitame thangnat adelong kimi kimpipon avedet ajoine penang an rong arat atum kedam kevang kesung chetong nang rinpilo pusi rong arat atum pen pherangke thengno lam kedam pachinidun. Sarthe Tokbi rong isi kadokave don 250 sose adon aphai do. Laso adelong along JCB anam ghonta isi along 1700 pinangji. Non amat sika 1500 vetlang. Non preng sika toi 12,000 sose pinangji dolang. Jakhong niphai 26 lapen 27 nini apharman sai klemponlo. Laso adelong keselam along ning kapathedun asai dihin kerap pajirdun alangli ke Nilip havar along inglong arlok lapen thoi kedo rat aphan penang an arat atum kesodet mekri meklang ahut kerap kipi pajirdun abangphu lang Bidya Teron. Adunthu Sarthe Tokbi methang arong arat atum aphan kachinghon pen sai jokje pen jasemet rong asar Monson Tokbi pen japon linsi idon pen tangka chilungle pin pensi delong kacheselam asai dengpon. Sarthe Tokbi rong asar Monson Tokbi, Sarthe Tokbi rong Youth President Arjun Tokbi, Sarthe Tokbi rong Ronghang asar Narson Ronghang alanglitum methang arong arat atum aphan kachinghon akhi dat chepadamsi laso adelong cheselam ponlo. Neli kaningje kangtung abangke mo pen son athak neli pu nelitum akorte mate rong asar alangli kaningje atenglo. Aphi nelitum labangso arong Sarthe Tokbi arong lake nonpu anta la tovar mesen chetheklonglelang lapen dolong nelitum mesen adolong nelitum cheteroi longlelang. Lapen department anke nelitum Nilip constituency along ke nelitum Sarthe Tokbi arong si dolaplo. Bonta nelang ponpe development thangta ave. Ahok lo tema nelitum a polling Chokihola right wing nelitum henlo. Labangso polling along ke BJP, neli methang mata BJP si klemlo pusita remdet titiklo. Remdet puvoiphit ta labangso kerem along si nangchelang ponpe pute kopusi nelitum ta rat aphan pangri pon thekpo. Lalo he. Nelitum Sarthe Tokbi arong ke ha 1940 pen pining an abangke 85 mate 85 an le tanglo aningkan labangso. Lasi nonpu anta lapuson nelitum aphan neli ponpedet ke nelitum ta ning oilak. Alam le he lasi rong asar pen nelitum aphan pinkhatlo. Rong asar dolo lapen mekar sarlar pen chenglo kadokave dolo. Nelitum aphan mejasi labangso adolong nonke school kecharli nangji akenangsot. School kecharli tokbor jongsi thekthe pute thangnat ta nahok ta ledun thekthe. Laso apotsi school kakhuli apor nanglelo. Lasi laso school kakhuli along osomar jongsi chetoidunji aphan tovar mesen ave pute nelitum chetoidun ta thekthedetpo. Lasi rong asar pen apinkhat ateng pen nelitum labangso adolong abangke nelitum jongjong pensi nelitum labangso adolong abang otpon lapen selam ponlo. Ante sir nangliphan arjulang, nanglitum edon pen ko-an kachirung laso adolong repairing aphan nanglitum sai klem? Non amat ke nelitum kachirung pu abang avelang. He, la adon tin ta hedi rong siang bong di. Nelitum rungji pusi mathalo setame kirung abang ta apor si longledet. Amatsi lapen kheti bati apor non apor ke sok hidi ajo sok akadokave ta ke-e lapen kebai saide. So amatsi nelitum rung apor ta apor avedetlo setame nelitum labangso a-JCB mate Falkland anam abangke kepiji aphan mo pen ta nelitum asar rong asar ningje ponlo. Anam kipi ponji aphan nelitum nonpu ta nelitum arideng tangka nang. La JCB apharman ko-an lo kipi nangji dolang nangtum ke? Nelitum non amat kipi nangji. Non amat ke 12,000 dolang. 12,000 dolang. Anke non pini nelitum ako puthot pini Deobar pusitame nelitum Sunday arni pusitame nelitum otpondetlo. Cement kenam lok ta bag 20 susi. Labangso cement anam sitame nelitum keram dam kechak a-system. Mo nelitum jongsi longlote nangtum aphan nangpikdetpo. Lapen tovar abang mesen akenangsot apot, dolong abang mesen akenangsot amatsi nelitum chingvai chingvai pensi choram damdet lapen pini abangke la anujok along abangke nelitum thalai ponpo. Tangte la nanglitum aphan la an nangtum la dak dolong kacheleng la an kesung ta komatne nanglitum la rong isi angbong Chokihola angkang angbong kethe keding atum nangrap lapuson ave ma? Ave, pini arni nelitum chetheklonglelang. Labangso dolong aphan ave di. Ave, ave. MAC ta do, dak MLA ta do. MAC aphan setame neli batai batai thanlo lapen CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan neli constituency arlo kevang batai tin ta neli memorandum chepidunbom. Labangso dolong repairing. Non ma ke cement adolong puke nangpithekthe setame repairing aphan abang nipik tha po. Bonta alangli apor chelongledet mate koson ne. Tame nelitum abatai tin ta pidunlo ta non puan ta nelitum labangso dolong mesen chetheklonglelang lapu lo. Te nanglitum arong isi angbong pen non la Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan kopilo nanglitum kepuji abang ke? Nelitum abang ke aphrangsi abang lahelo je nelitum aphan mesen atovar nangpik tha lapen non labangso dolong nelitum hospital do lapusi do. Komane sodet un-edet ba komane ase keso ason so-arlo atum ta non malom ke athe keso pute apor si pute the ilitum ke. Lasi labangso dolong jongsi ave pute nelitum ke kachepon hospital kacheponji aphan si kelang ahem cheponji aphan sa nelitum kasiksak thepik khangjang mate thedung khangjang. Lasi akehai Doctor Tuliram Ronghang nangli jongsi nelitum labangso a-media mate labangso pherangke nelitum kachophat pen nangtum nangli jongsi arjulonglo pulangte nelitum aphan labangso adolong prapjin pen neli piponji aphansi nelitum Sarthe Tokbi Rong Asar lapen Ronghang Asar lapen neli as a youth president lapen kadokave mekar atum pen an choningri pon lapen nangliphan kardom pajir-iklo, kardom. Bikhek ke nelitum, nanglitum aphan Karbi Anglong la mate laso abirta kepangdakji atum aphan neli jongjong kachun kepachingdamji alamthe abang lahelo. Nelitum labangso adolong kaheno penang arji dinglo. Ha ASDC akai ahut nangsemar pilo lapen ASDC a-movement jutdet pen aphi Congress atum tame vang ha, nanghahonlo, ini lapu repairing puipui vanglo. Lapen non BJP sorkar non nangkedobom ke lake ningkan krepho ta kepleng thu asonlo jo. Bonsitame laso adolong kaheno abang ke Congress akai ahut pensi kehenolo. Lapen ladet pen aphi BJP asorkar ahut nelitum repairing loksi batai thom pini an. Lapen la BJP asorkar ahin abang ke nangkerap abang ke non pu arni ta sikai sika avelang. Non kebonai bom sitame nelitum la Ronghang Asar, lapu Ronghang Asar lo, lapu youth president lo, la nelitum la bang kethom kacherap, laso group mate asong thom kacherap pen ajoksi nelitum labangso adolong non bonai bomlo, lasi kethe keding atum sitame nangrapji pu alam ke dopiklo. CEM sir along sitame nelitum damlo, lapen DC madam along sitame nelitum damlo, lapen la MAC pharo hini along sitame nelitum damlo. Apotsi labangsi non bikhek kinije kangtung abang ke la MAC pharo hini abang sitame non nelitum jongjong kabonai non ke ketang asonlo jo. Apotsi nangchelangrai sitame henonedet jibon. Athe non nelitum cement la kethokji ta nelitum bag ingkoi thomkep nelitum non thok-ikji. Lapen first tame nelitum first JCB vanlo, JCB van pen nelitum laso JCB kevan pen nelitum klem un-edetlo. Akam kahevi ong, aphi ako, aphi Phokleng van thu ansi, Phokleng pen sitame nelitum ghonta derkep an labangso akam nelitum en-ik nangkoklo. Lasi non nelitum pleng arvo dolang, lasi labangso angbong along pen nelitum aphan akerap nangchetudun ke majok ta ave pu nangkokji. Athe kachinghon NGO lo, Sir Bidya Sing Teron abang mate non nelitum aphan ghonta isi ra adha apharman nelitum aphan nangcherapdun la inutvetlo, lapen bad baki ke nelitum aphan sikai isi noya ke-er puta madu sitame nangrap-ik abang ave. Lahelo nelitum ronghoi pen nelitum nangpachingdun nangtung abang ke lahelo. Lasi non kevang kijilang angbong abang ke sitame nelitum aphan sitame kachari bom non CEM sir sitame labangso adolong nelitum non ke ne lapu jongjong non ke school kakhuli apor nanglelo. Lapen kedam kevang sitame labangso arong along ke nelitum along department do-o. Block sitame Sarthe Tokbi arong si puri. Lapen PHE sitame nelitum along si puri. Lapen PWD a-colony ta amat head colony kebas sitame nelitum along si do. Lapen hospital sitame sok Sarthe Tokbi a-under si puri. Lasi la-an a-development ahem dotang lap aphi sitame tovar tame nanglitum theklong jo, tovar tame mesen tovar ave. Lapen dolong sitame ave. Lasi non kevang thuji apor ahut abang ke nelitum aphan sitame nanghon nangjinso asonte mesenji ma pusi kamatha dam. Bonsitame along asung, bonsitame nelitum arong ke don pharo hini ra don kep an do aphai do. Bonsitame nelitum along labangso don pharo hini ra don kep angbong pen nelitum along la voter list kiba kedo abang ke nelitum along 900 plus do. Bonsitame laso 900 plus along sitame nelitum aphan a-polling abang nangthakre. Laso kethakre pen ajoine ma nelitum aphan ke akai ta kerem arong, kerem arong pu. Bonsitame labangso polling along sitame nelitum aphan ilongvet rong isivet sitame chijok long asonte nelitum akehai aphan sitame nelitum bor-i ponji. Bonsitame nelitum aphan athak rap pen ajok nelitum sitame kepahai dun thekthedet abangke akam abang dokok ajatlo. Lasi nanglitum sitame labangso polling along sitame nelitum aphan jongsi asat chelangji pulote nelitum aphan sitame la Sarthe Tokbi arong aphan bang polling isivet nangpajok long asonte la ta mesenji. Alote komatsi kehai, komatsi kerem, komatsi chok, komatsi chokche pulote labangso alamthe abangke, angkur abangke long-ikpo. Lasi nanglitum abang sitame ahoklo, example alam nelitum patang pakdam alamlo, isi athengpi arong cho-elo pulote kithi hi ma ke-edet pen nanglitum jongsi lang chorche ma lana ne lahon he pulote, kosonsi laso athengpi ke arong kerengpo. Lason athaksi kerem arong abang sitame kelang non ason langlangledet pulote nanglitum aphan nelitum kosonsi vote nangpithekpo. Lalo lasi non kevangthuji lapu bomlang pulote nelitum ke non kevangthuji abang abangke, nelitum abangke vote abangke nelitum ke boycott kebi aphan sitame non nelitum chingvai ponbom. Ahoklo lasi non kevangthuji lang abangke pini abangke non akedamtang apor abangke damtanglo, damtanglo. Lasi kevangthuji abangke jok aphan ason, nohok a-constituency ason, ko nohok arong ason ale nelitum aphan lason nangkanghon kangjinso abang pamelai lap asonte mesenji. Bonsitame nelitum arong aphan nangpaprek vong ason abangke nelitum sitame ningduklo. Lasi nelitum sitame non la-an neli sitame lam kaningje dam abangke padingdelo, la-an ningje pensi neli lamthe ingtonikoklo. Lasi pu dak youth president do, nelitum along labangso aphan rem rapet along alangli pensi lamthe.